IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Indauluan the Mayor Edward Kilala ken Vice Mayor Judith Kilala iti selebrasyon iti panagpadayaw kadagiti nalaing nga atleta iti ili ti Curimaw kadaytoy kalepas nga R1AA meet. Dagiti softball team iti high school ken elementarya iti nang dominar iti daytoy nga event ken nakagunudda iti agpada nga gold medal. Daytoy ket nang ipakita iti pinagtitinulong, disiplina ken determinasyon kadagiti ubing nga atleta iti Curimaw. Nanayunan pa'y kadagiti taekwondo ken soccer. Iti kangatuan iti nakagunod kadagiti gold medals iti bukod dang events. Kadwada dagiti medalist ang nakagunod iti silver ken bronze. Ket agpapadaan ang ipakita iti kinaandur ken kinalaeng iti sports ang maikarian ang irepresentar iti rehiyon para iti palarong pambansa. Daytoy ket bunga iti naparegta a komunidad iti Curimaw amang paneknek iti napinget a panagtatrabaho ken dedikasyon dagiti atleta ken coaches tapno maragpat iti kinalaing iti sports dagiti ubing iti Curimaw. Numan pa'y kabasitan iti Curimaw iti Ilocos Norte babaen iti Kalawa ti daga dakkel ti epekto ken kontribusyon ti posisyon ti Ilocos Norte ang nagbalin nga second placer iti R1AA. Kasbale sa tignay apan nangipateg kadagiti ubing a kampyon nga atleta na ibiglay kadakwada iti chicken spaghetti manipod iti LGU tapno celebraran tinaykari unay abaligi sa anlaeng nga para kadakwada no ket di iti entero nga umili iti Curimaw. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.